Pini ke bi-ok ahan puja. Ya, paklang tha bi-ok. Lang lang samus. Bi-ok. Wow. Khasi ok lo. Bi-ok bodi. Bi-ok. Khasi. Khasi. Kopi pi dola. Oke. Pai, lang-ok lo, lang-ok pen hanche lo tunpo. Oh. Lake bi-ok along pidunpo, ke sondon pen dali tunpo. Lake bi-ok amasala lo jo. Dolo bo. Oh, hanjang. Wow. Hanjang mane laipa. Chomepik dila. Jo, wala lason kecho-ong si thepik lo lake. Kecho to ke eson mer kali lo, dopik nai laphan ke. Anta. Danvet lo, pini avideo ke mo kecho paklangpo dei. Ki-up si chupo local alang-ok. Lang-ok. Robo. Ton ke barlam ni wa. Lason kodak ki-ik he ho, nini ti kodak ti. Lalu barlam ni. Barlam. Sondon si chomepik po. Thepik pik. Pha-ok si long ada lo pha-ok pen si tun. Sondon pen pha-ok si tun pulo ma pha-ok long de. Langtha kecho thu ke. Ridam tapik la kecho ta. Sondon pen pha-ok cholong ma. Nanglitum chotha, chokang tungte. Chomepik sondon pen pha-ok. Ike la bong ho mati su pidun nangpo akiwai tadi. Wow, wow. Hanjang sam chelang. Hanjang halang. Oi de. MR lokot ik thim. Lam chichar pejal. Ke lang-ok pen hanche boil korilo. Yuk. Men-et lo jo, lake bi-ok lo khasi, alu bokbok si tunlo, lake laipat arvo, ke lang-ok pen hanche ki-up. Non ke an chopo. Lake ghir paso lo ni. Lake baido soso ke an kehek lo ho. Ari pensi kehek jai lo tungke. Boro tungke chamus ot selet pik lo tungke. Ari si chamus banai nai ke charsam lap po. Anum phlak bang ai bikok ho langtha. Non abang ke an kecho angdeng lo, an chobom lo, lasi avideo abang nangpaklang pon-et-e lo, kecho an la, lapu-an nangpaklang pon chotpo, laipat abang dokpik an, chomepik an, akimi lang apot, chomepik an, lasi pini avlogs ke la-an si kangton lo, kadokave atum an aphan ta dei ho, tata.